Hai semuanya, assalamualaikum. Ini adalah kembang api yang berada di Kaunis, Hong Kong ya teman-teman. Nah, aku itu kesini hari Senin ya teman-teman. Nah, waktu itu full penonton ya guys, dan berdesak-desakan, banyak sekali yang menonton. Dan wow, desak-desakan ya teman-teman. Nah, seperti ini kembang api yang berada di Kowloon. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.